Ирткен кӧзідіглернің пірсінде піс Он Хаак аалның тархынын істес кӧргебіс. Мында хас-хаҷаннаң чуртаан, ам даа чуртапчатхан ӧӧн род Иптышевтер полчалар. Ол даа аалға ат пирген Он Хаак пу родтың кізізі полған. Родха кӱс кирген, пілізінең чонның улуғлазына турысхан паза пір Иптышев кізі, ол Яков Владимирович полған. Чонға тоғыс турыстырып ала хосхан кізідеңер, Иптышевтернің род пазында турған улуғлардаңар пӱӱнгі чооғыбыс. Асхыс аалның наа туралары аразында улуғ нимес, иптіг иділген турада Иптышевтер сӧбірезі чуртапча. Семья пазы Виссарион Яковлевич Иптышев. Улуғ сӧбіреде ол 12-ҷі пала полған. Амды харындас-пиҷелернің соонда чалғысхан халды. Улуғларым родтаңар кӧп ниме пілҷең, тіпче ол. Че искен чоохтар хоостыра позы даа Иптышевтердеңер илееде танығлар сағызында ал чӧрче. Пістің род ахчыстар роды. Сӱгім тееннер ниме, тутағыс. Ызығмаларда чоохтааннар. А ахсарлары, хара ахсарлар полҷаң полтыр, аттары ах азахтығ. Малларын тееннер, кӱрең, кӱрең маллар полтыр. Хойлар тееннер, чӧче. Ах пастығ хара хойлар, ах азахтығ. Ызых маллары полтыр олар, вот. Вообще пала азырабасчаң полтыр теен іҷем. А, пала азырап, ӱрепсі пар ізінде. Аның харынзы тӱре азырап пір оол пиртір. Асчактырның. Аннаңар Асчактыр тіпчеңзі, Иптышевтерді пістең сыххан тіп. Вот аны азырап алып, Иптышевтер парчаңзы. Асчактырның сыххан тіпчелер. Но ол пір кізінің палалары прай. Азылбайдаң пасталча анда, Асчактың родын кӧрерге парғам анда. Ам ещё тоғаспаам, анда хайда-да пазылых ещё пас килген анда халды. Виссарион Яковлевич позының родын 12 уя теере пілче. Кемнің переводын халып алғам, кемҷе, Бутанаевтің анда. Имена как переводятся. Кармат щедрый, значит, Камат достойный хвалы. Он Хак мына. Он Хак курносый. Кемнің, Бутанаевтің книжказында. Орыспай, но ол, пу чон прай ах чон ол. Светлые были люди. Орыспай, ниме, русский, но хазах адый полтыр. Руссколицый. И анаң учёл, Ананий. Аннаңар мында. Частаҷах мына, перевод, книжка мына мында хығырып алғам. Весенник, Анғара, чёрный зверь, Иптіс, аккуратный, Ирбен, благородная трава. Азылбай, Азылбай чё, дорогой, богатый, пазылых. Перевод анда идіп алғам. Хығырчам анда. Ам Азылбайдаң прай пар. Азылбайдаң алтынзар ещё пар анда. Пар, я. Сасчахтарда пар. Хайди-да кӧр палаш. Ам сірер хайдазар, кӧзіт пиріңер. Мин мында парим. Уйлар ит салғам мында. Пір, ікі, ӱс, тӧрт, пис. Мин хайдаң парим. Тоғызынҷы. Тоғызынҷы парча, мынар 10-да парирлар, мынар 11, так. 10, 11. Я, мынар 11-де парирлар. 12-ҷі уяда хатап тӧреерге молҷаан Алҷыбай ибіркі чирлерде иң улуғ хан полған осхас. Чачтың кізіні ырахха на расстояние піди воздуха ӧӧр кӧдіріпчең полтыр. А меге чачым тіҷең, 18 тӱрліг хан полған. Ам сағынчам, 18 тӱрліг хан пар на. Арса аның полғаны кирек, позының тӱрі полған, алынҷа тӱрі полған. Ну, вот, Асчахтардаң морт сых килер, Азылбай, морт Иптыштардаң сых килер, 12 уйда килем тіптірінзе. Ам 11-ҷі уйы парча ба? Ну, пістің мында Асчахтар морт ещё ырах парирлар. Оларның уйларын санабаам мин. Мин позымның уйызын санап парчам. Ещё тоғыс ооллар Иптыштар чоғыл. Мында совсем мында. Тоғыс ооллар ещё ӧйледі. Азылбайды тіп чабым чоохтаҷаң, кӱлет пасчызы обязательно. Ам сағынзам, наверное, Джунгар хамнарның хызын имнирге парған полар. Азылбайды. Абым постоянно чоохтаҷаң. Анаң чаа киліп апарыбыстырлар, Азылбайды. Ол ханның хызы тың ағырыбысханда. Неделя хамнанып, 2,5 ай, ӱр хамнахтыр, короче. Нандыра кичте чолда тоос партыр Азылбай. Иди чоохтаҷаң. Прай кӱзін пир салтыр. Вроде бы, ниме, ол хысты айландырып алған ох соң. И ибде нандыра айланча, тоос партыр Азылбай. Иди чоохтаан. Хайда даа кӱс туған полған. Иптышев роды суғҷа ин килген чон полған. Виссарион Яковлевич санаан хоостыра, ол кирек 1600 чыллар тоозылчатханда, 1700 чыллар пасталчатхан туста полтыр. Ин килчеткен аның Хызылғайда Чебодаевтар тудып алтырлар. Аны чоохтап хатхырчаң полғаннар аны. Ну, чалаң чааҷылар полған полза Чебодаевтар. Ол, а піди кименең чӱскечем кӧрчем, ол высоковольтный линия пасчыны чар полбас ол, может, выше чар полған полар. Олар инфарктың кізілер тудып алтыр тіҷең абым. Ниме, кемзер, хайда кізілер, хайди ізеніскеннерін пілбинчем мин, хайди ізенчең олар аның алнында. Андар тӱшіне чоохтас, анаң тіҷең абым Чебодаев кӱлӱктерін тӱшіне ох, командир обратно полмас па, хан-пиглері местный. Пу пӱӱртті тирт атыпсаң, тӱшіне ох, соох чааның. Орысча парарға. Иди чоохтаҷаңнар. Азылбай ниме осхас, зачем сірерге пӱӱрт тӱсчең? Саламыс пӱӱрт тӱскен. Аны пір кізі сала тутхан, ох чааның салаан ӱзет турған. Иди чоох хатхырчаң полғаннар. Аны ол Чебодаев ханнараң тӱсчең. Мында кізі меге позыма кирек. Пазы пос министр андар. Анаң хайдағ чирде орныхтырлар? Кем тағ тӱзінде чуртаан. А вот Частайчиктің роды ниме, минің абымның, кир абымның абазы. Ол пӱкте чуртаан, Ворошилов тағ пӱкте полтыр. Ещё анда ічке суғ, Палаҷаң и Харазу аразында чуртаан. А мының алнында пӱк полбаан, ам же анда тал, тирек прай ӧсче. Ол времяда анда саңай ла харағай полтыр. Харағай, так и адалҷаң полтыр Харағай пӱгі. Чаа тузында аны, колхоз тузында чон одаңа прай кизіптір. Анаң іҷем, абым армиядаң киліп, ол харағайларны сағын олғаҷаң полған. Анаң пірее-пірее харағай ӧсчең анда Ворошиловта. Ол даа анда островта. Алар пу Ворошилов сари кӧс килтірлер 1901 чылда, ноо чылда ол времяда. Пастап ох кӧс килтірлер? Хайда улуғ наводнение полтыр. Ол наводнение полған, тистірлер олар пӱктің. Аны ол Ворошиловтың тоғыр ол тӧң чир ол, асфальт парчаң чир, тӧң чир. Кир аман тоғыр пол кӧстір. Анаң пір чирде ах партын тӧгілер, сырбахтар хапчатхан ох. Хап парчаң. Анаң ол суғ чит парчатханда, ол ымыс хайда хап парған чирде, анаң анда турып ӧдір салтыр, ӧдірген ол. Я, я, ол кӧріп алтыр хайда хамыс хапча. Вот анда турып ӧдір, анаң пӱктің анаң килтір олар, Ворошилов. Анаң мына алны Ворошилов тӧзіп саны. И абым хоостыра, кир абым прайның пурун пайып сыхтыр ол. Кир іҷем грамотный полтыр. Церковный приходской школа кончала. Тӧреен чирі Усос полтыр. Ады кем полған? Адын вообще чох, пілбинчем мин аның. А роды? Абым хаҷан даа іҷенің адын адабаан. Іҷем, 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 мин ноға-да сурбаам даа, ноға-да полған. хайдағ-да Каяковтар роды, что ли, хайдағ, хайдағ-да хыйға кізі тіҷеңнер полтыр ол сооста. Ол хыйға кізінің оолғы чох полтыр тіп чоохтапчаңнар. Мин аны салып ол пілчем. Оларның кізі истіп одыр, ол исчем, ол оларның чоохтапчаңнар. Алты хыс полған, что ли, аның ханҷа. Аның ол хыстары тараптыр пу чир ӱстӱне. Пір хызы чоохтапчаңнар, Майнагашевтерде парыптыр. Аның ол хыстың хыйға Майнагашевтер сыххан, ол апчых ӱркӱннер чоохтапчаң. Тіҷең іҷем Анхахта, кир ам пурун пай анда Анхах аҷазының сыны хосчы пӱдірген теен олар. Пістің тура пурун пӱдірген. Анхах тіҷең. Анда ӱс ле тура полған. Алты ла тура полтыр. Так и адалҷаң полтыр, алты ибет ол аалҷа. Ол уже тракт парча, Минусинсктің сығара килче тракт. Чол полған анда иргі чол. Пістің кӱзінің алнында даже парҷаң. О, Асхыс ниме же, мында керментерін, чылассар, пилтіріп тур парҷаң полтыр анда. Той хасчаң, ол директор алынча піди пар. Парча, хыринча, хызыла хонып тур парҷаң ол чол, Усесер алдыра дее. Иргі чол, пірее-пірее чол, анда кӧрче ол чол. Ат чол али, ол времядегі. Алты ибет адалҷаң полтыр ол алды. Алты ибеде чуртаан Кайбаровтар, Иптышевтер пик чуртаан осхастар. Соонаң аалдағылар олар чазырған алтынны анда-мында тапчаң полтырлар. А кир абым алтыннарын прай ахча айландырыптыр. Пастап парғанда пір хап ах килтір ол. Ікінҷі парғанда ещё пір хап ах. Алтыннарын прай ахча айландырыптыр. Анаң айландырыптыр ол. Хам ипчі килтір хайда тоғын. Алтын айлы кӧп тутчазың. Аннаңар палаларың азырап полбин ӱреп ле парчазың. Анаң пар, алтыннарын прай ахча айландырыптыр. Абам 13-ҷі палазы. Ещё 14-ҷі пала полтыр оларның, Яки, Нурен тоже. А хазых ікӧлең ағаннар, пиҷем полған, я полған. Пастары прай ӱреп тур. Прай разды, ничего не осталось. Кредитный билет 100 рублей. Насколько Кассир. Кӧр анда ханҷа алтын можно аны взять, сколько грамм там, сколько миллиграмм. Управляющий. Прайзы хол салтырлар. Я. А мыны сурачам, ол ахчаны иледі полған, пір 3000 адыр полған ол ахча. Ханҷа тіпчем, ат турҷаң, ат 16 салковай полҷаң тіпче. Ник 8 салковай полҷаң тіпче. Алтын ахчалар, алтыннарын мин кӧрбеем, олар мин тоже хайда-хайда кірген олар. 15 салковайдаң маниді полған тіпче, и 10 салковайдаң ікіде маниді полған тіпче. Мал тудып иди пайаан олар? Но, малдаң на ещё. Тамах салбаҷаңнар, давай мал. Тамах абыны салсахтар. 1876 чылда Ис пилтірі аалда тигіриб азыл парған. Аның соонаң 87 чылда школа. Піс аннаңар алғыда кӧзідіг тимнеебіс. И абыста чуртаптыр ол. Квартировал абыста. Анаң сурам, а хайда кир абым тӧлеҷең абысха? Ахчаны, может, пирҷең ох полар, а абым, может, аны пілбинче. Чарым чыл ӱгрен салчам, 5-6 частығ тазын апарҷаң тіпче. Чарым чыл ӱгрен салчам, иди, 4 чыл иди ӱгренген ол. Анаң сағынчам істімде, кир абым иди ле мал пирбеен полар, ахча пирген ох полар, наверное. Хызыллар килгенде, сойын чирінең тағас парзын тіп, семьязын ады, ну, хасхан тіп, искем мин аны лабысты. Ну, мыны всю жизнь чазырған абым. Чазырҷаң ма? Анаң ары сағын чазыр. Аха. Но ниме пазылых? С отличием закончил, мында грамота пиртірлер. Самай писке кӧртір. Хайдағ чылда пирілтір ол чаҷын? Выдано в августе 22 1913 года. Кистінде ниме? Манифест земельный. Ол первый, который Госдума, по-моему, принимала аны. Анда кистінде. А пу архында кӧр, молитвалар. Уғаа аарлығ чаҷын. Аарлығ, я. Мыны всю жизнь чазырған улуғ аҷам, Фадей Яковлевич. Ол чыып салған аны. Пабаңар даа чазырған бит? А, абам тоже чазырған. Кем тӧрт классха читіре образование, прайларын ызыға сухханнар, тіпче, атлап салғаннар. Ну, там кто университет кончал, этот, гимназию. Аннаңар всегда чазыр салған. А киліҷіме грамотный полған, аны хызыҷар, ниме, духовный семинар тыртты, мағаа ӱгренген же. А кирі ам пірдее позыппаандыр. Чалғыс ла оолғым халған. Иди ыспаандыр. Ол школада ӧӧнінде хакас палалары ӱгрен салғаннар. Ол тустаң сығара мында нинҷе олған пічікке, сан санирға, Худай сӧзіне ӱгреніп алған. А минің абам ӱгренген, а ол Борис тоже ӱгренген мағат, Петрок аҷам ӱгренген. А абысха чаран только пу Евтисов Яков Ворошиловтаң. Ол абым. Советский власть полбаан полза, абым абыс поларҷых. Абым только ӱрер алдында ла чоохтаан меге. Яковтың сӧӧгіне полза, пар пазыр тур тіпче, тігі часха пирер тіп чоохтаан. Анхах Май хысханда хығыртыр абамны, абам оларның хыринда грамотный полған, ол кізілер аразында. Ол школа тоосхан кізі. 57 частығ парим тіптір абама. А ол Анхах сағынох хайда даа ӱр чуртадым. Ноға иди, потому что, ниме, предкілері пірдее ӱр чуртапчатхан кізілер полтыр. 50-ге дее читпин, 40-50 азын прай ӱріптір ол чон. Аннаңар Анхах Май хысханда абамға иди тіптір. Ундутпассың, палам, хаҷан даа 57 частығ парим. Піди пӧзік паалаҷаңнар, улуғлаҷаңнар Яков Иптышевті. Саблығ тюрколог Николай Фёдорович Катанов таа андар удаа аалап килҷең полтыр. Хыйға кізінең чоохтазып аларға прайзы хынҷаң. Раскулачивать полғанда абам тайғада полтыр, сал индірерге парыстыр, ағастарын, ну, аграрный материалға парысхан ол пос. Анаң киліп, иҷем ибде полтыр, пис палалығ, килгеннер тіпче, местныйлар, нимелер, Асхыстаң милиционер килген осхас. Анаң прай нимелерін апарыптыр. Ол чон ідӧк иҷем ӧл парыбызын тіпче, азырам тіпче. Харыныстары килче тіпче, абам анда чох чоохтир. Килтір ол, кем? Чейнізі килтір аның, как тискелер. Как-тың айладаң соох салтыр абам. Киліп ал. Аны иҷем тіпче, хайди полчазар, хоть пірдең харс салар тіпче, обедті палаларға пызыр пирерге. Тағ тартыспаандыр. Пузох кізілері. Я, прай пос кізілері. Прай парыстыр. Килгенде тіпче, труп пустой, пірдее ниме чоғыл. Анаң ол чонны прай хыра сохтыр абам киліп ал. Пірезін сала чоғыл алыспаан теен. Киліп, аны милиция апарыстыр. Как ол время, как контрреволюционер или ещё там. Чарым чыл камера смертников сидел. Я, совет ӱлгӱзін прайзы тӧӧй удурлабаан, тоғырланған кізілер илееде полған. Ӧӧнінде ол пик чуртаан кізілер. Кӱстеніп тоғынып алған хонығын пос кӧңнінең кем пирібізерзе. Че наа ӱлгӱнең прайзына чаразарға киліскен. Яков Иптышев чуртазы тооза Худай киртінізіне тудынған. Худай ӱлӱкӱннерінің кӱннерін позы ай хоостыра санап алҷаң. Андар чағынғы ааллардаң илееде кізі чӧптезерге килҷең полтыр. Худайға матап киртінҷең. Тросин, этот, Хызылмырхада 5 час ишнох турбаҷаңнар. Чон мал, тарын мал. Ам ол образтар пілбинчем. Пір тӱрче образ соғым пістің. Пір-ікі час молитва кӧрҷең олар. Ӱзіңерде киртін? Я. Іскелің. Мин андаң прайзы кіріске тӱскен, мин дее тӱспедім оған. Мам киріп парын тӱзіп алған, но. Фадей Яковлевич Иптышевті пістің чонның улуғ частығ тӧлі чахсы таныпча. Пілістіг кізі тоғызын Пилтірдегі школада пастаан. Анаң Асхыс аймағының комсомол устаанда, соонаң «Ленин чолы» газетада. Яков Иптышевтің, христиан киртінізіне прай чӱреенең тудынған кізінің тун оолғына Фадей Иптышевке Асхыстағы тигірибні сайирға киліскен. Аҷымҷы команда ол. Секретарь райкома комсомола ол. Ол сайаан ол ибге. Хайди киліс парча, я? Анаң ещё алтын табылтырлар, анда фундамент. Строительлер. Горшок сығар килген, тіпче, Фадей Яковлевич. Пахласхан, тіпче, полный. Манитың, что ли. Анаң соонда хатхырҷаң. Ноға мин аны алып ал карманға соғыспаам, тіҷең. Видать, куда-то сдали олар аны. Хазна пирібіскен поларлар. Иди тіҷең. Хайдағ полды ни, хырыспаан ол? Чоохтанды ни? Абам оларның сӱріс хырызығаҷаң идірікті. Коммунисттер же прайзы. А олар іҷемнең андағ ӱренҷі хынмааннар ол властьха. А зато олар ярый большевик, коммунисттер. Кӱлет саап алза, абымға сала тусха сегір парҷаңнар. Тілдең ас полбаҷаңнар. Сағыстығ полған, и тілі орыс тілінең хайда ачығ тілдіг полған. Олар за Ленина, за Сталина, а абам оларны сӧклеҷең. Хынмаан пірдее. Олар андағ. Мин Усинскізе пір хати ӱнетін нимеде чӧргебіс. Меге лет 6-7 было. Музейде ӱнетін ал чӧрҷеңнер. Пастап Абаканда кіріп алғабыс. Вот, Туся пиҷем ал чӧрген. Син танчазың аны. Ол ағас музей полған анда. При входе пір сархында хуртуйах тас турҷаң. Іҷем мағаа пазырған. Мин іҷем хуртуйах тастаң тіл пағам тіпче. Вот, анаң пиҷем хатхырча, саслапча мині. Вот синің іҷең пу, іҷең пу. Сірерні хуртуйах тастың палазы тіҷең ме? Я. А ноға иди, алай, анаң сурынған полар ба сірерні таап аларға? Я. Иди сурынған полар ба? Я. 48 чылдаң хызыҷах полтыр іҷем ол чағда. Кинодаң чӱгӱрче ӱреп партыр. Абахай сіле хызыҷах полған. Анаң ачырғанып іҷем Худайға пазырып алғам тіпче. Потхы-мырхы идіп алып, тамах ӱстӱге партыр хуртуйах тастары. Анаң сурынтыр. Уже 46 частығ полған, 47. Ещё пір пала пир тіптір, хуртуйах тастаң сурынтыр. Анаң харнап парған, 3 айға читіре пілбеен, что харнап партыр. Анаң ара идеҷең. Оны тутпа теҷең ол мині. Худай палазың. Худай палазың теҷең. А ол времяда хуртуйах тас уже ещё анда же ол. Анаң 54, так, 55. Анаң іҷемнең анда азынҷаңнар же. А іҷем пас партыр анда хас ічінде. Чағын парбаам тіпче іҷем. А піди кӧртір. Хуу пастыр иле тӱӱп салтыр тіпче. Кізі пастыр. Хайди кізі пастыр? Хайдағ сағына, вот иди теҷең іҷем. Анаң ол хуртуйах тастың піди анда кӱзее парынза, аны кӧм сағынар. Аны сығарған полар, потому что аны піди квадратный хазых полған, где-то на метр. 1 метр чығалах полған. Піс анда 57, 58 чылларда ӧскілер тутып чӧрчебіс анда. А ол аймах свежий ещё полған. А ол аймахта кӧм сағынар. Хуртуйах тастың орнын кӧзіткенде, ха, мин аны ундут салғам. Кічіҷек полған. Анаң хыр тартысханнар. И 61 чылда. Иптіш харыс хыр, ол целина полғанда. Ворошилов хыри прай хыр полған. Прай тартсағаннар. А ол хыр тартысчаңда ол хуртуйах тастың піди суғазынзар алдыра піс чӱгӱр чӧрчебіс. Кізі пастары сыхсаанда сӧӧктір. Ол суғдаң, я? Чох, ол хыр тартхан соонда. Хыр тартхан, сығара тартылысхан. Понял, минің кӧмес улуғ ирік палалар, ол кізі пастарын чалыс ӱчӱн олар анда. Аннаңар сағынчам, может, ол чааласхан чир полар. Виссарион Яковлевичтің паза пір улуғ аҷазын Михаил Яковлевич Иптышевті Асхыс чирінде идӧк чахсы таныпчалар. Ол Пилтірде, Абрамнар аалында, Калининде школа устағҷызы, ӱгретчі полып тоғынған. Евдокия, Вера, улуғ пиҷелері. Идӧк улуғ аҷазы Афанасий Яковлевич Иптышев туған чағыннарының поғдархазы полған. Ол Алматадағы десантниктер училищезін тоосхан. 53 чылда погиб ол Алматада. Клайпеда служить полтыр, Североморскта десантником. Анаң ол ноо чылда, не помню, пілбинчем точно мин аны. Хаҷан даа тоосхан, пілбинчем. Тип курьером аны турғыс салтырлар. Вот ол Алмата, Москва, Алмата, Пекин летал тип курьером. Анаң тіҷеңнер Хрущёвтың, Мао Цзэдунда кӧні почта апарҷаң полтыр ол даа. Десантником ол. Піс Худай киртінізіне тудынған пір ле хакас кізідеңер чоохтабаабыс. Христианнарнаң хада полып, ол чон пос чонның кибірлерін хаҷан даа тастабаан. Чох, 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 олар тастабааннар аны. А піди от азыраанын кӧргезер бе? От постоянно азыраҷаң олар. Всегда. Мынағы даа кӱнде азыраҷаңнар. Мал чохса азыраҷаңнар всегда. Ӱлӱкӱнде чох азыраҷаң. Аннаңар іҷем теен мині постоянно ундутпа теен ол. Отха всегда тастап тур тамах мині. А то мин аны, может, ӱзӧк чӧрем теен. Всегда тастап тур. Иргі оңдайнаң чуртаан тӧллер чох пол парғаннар. Пӱӱнгі чуртас саңай пасха оңдайнаң парча. Алысча тус, пасхадаң пасха пол пари пістің кізілернің чуртазы, кибірлер. Кӧп пурунғы чозах тастал парир. Тӧлін пілбинчем, харыстарын сохчаң. Род пілбинчезің, сохтырзың ам. Натурально сох пирҷең. Пір хати пір аҷам тіпче, пу харындас піске хайди чағын. Істімде сағынчам, че амох сохтырып алзаң. Ӱр сағынмаҷаң, сразу ташлили тіпче хамағын. Ӱгретчең оларды прайзын. Олар улуғлар, пірезі даже абымнаң улуғ полҷаң, кічіглері, ладно. Улуғлары сурҷаң. Прай чоохтап пирҷең. Кем, хайдаң, нойма, харындастар толдыра же. И сохчаң аның. Пір хати сох пирген пір харындазын. 66 чыл полған, мин сигіс класс тоос салғам. Анаң меге тіпче, мезе піди кӧрче, тіпче. Пу тӧл полу-полу килзе, туғаннарнаң удур-тӧдір дее таныспастар теен. Ам кӧрче, минің родной племянниктер, палалар анда. Олар мині кӧрбееннер дее. Вообще, удур-тӧдір алыс чӧрбееннер ам. Кізіреенге чыылыс парча, тоғас парчалар. Пазох чарылыс парча, пазох онар, пизер чыл кӧріспин пас чӧрчелер. Ам сағын одырчам, абымның время, чоохтаан время чит килтір, я. Торсан тоғын, удур-тӧдір дее таныспинчалар. Мының алнында пічік пілбеҷеңнер кӧп. Телефон, телевизор чох полған. Олар иң ӧӧн палғас полған ол чоохтазар. Чох. Пірсі пірсіне чоохтапча, кемнең ноо ниме истіп алған. Аннаңар ол тӧллерде халып одырҷаң. Таңалар чоохтасчаңнар олар. Арағы даа іспеҷеңнер. Арса, пӱӱнгі тӧл нимес, пасха чуртас. Чуртас иди пари. Чуртас иди пари, сағынчам, я. Пӱӱнгі кӧзідігде піс позының родын 12 уяа теере пілчеткен, ам даа аның кізілерін пілерге кӱстенчеткен кізі Виссарион Иптышевтің чооғын сірерге читірдібіс. Ол чіли полған на хакас кізізі, улуғларын пілзе, чӱзерлеп чыллар мының алнында чуртаан ӧбекелерібіс, оларның чуртазы, хыйғалары ӧсчеткен тӧллерге хаҷанға даа кӧзідім полып халарлар.